Okay, that's it. So we're recording? Mm-hmm. Okay. Hello. Hey, um, good afternoon, friends of the media. I have the opportunity to present today a person that met in prison, a person that have changed his life and has a good story of transformation. And uh, the best thing is to introduce you to Hi, what's your everybody. name, man? My name is Marvin Douglas Cook Jr., but everybody call me Vision. Okay, I need you to talk a little bit louder. My name is Marvin Douglas Cook Jr., but I go by Vision. So, like exactly, like you're proud of being yourself. Want it to be, Definitely. more and more strong conversation because we're going live now. I'm also going to try to translate what's going on here. Hoy día estoy entrevistando a Marvin. Es una persona que está en prisión por 21 años y tiene una historia de transformación donde él en estos 20 años ha obtenido una gran educación. Y me siento orgulloso de haberlo conocido aquí y ahora se los presento. Voy a tratar de traducir simultáneamente lo que él está diciendo. Si no, no voy a traducir palabra por palabra, voy a traducir conceptos y cosas así. Ok. Uh, Marvin, how old are you? 38. 38. 38 years old. Okay. Now, how long have you been in prison? Right now, I've been in prison 15 months in all. I've done 21 years of my life in prison. Ok, Marvin ha estado 21 años en prisión, tiene 37 años, 37? 38. 38 años, ha estado 21 años en prisión. And, ¿de qué edad fue que, what age is it you said? I was 17 when I first got in 17 prison. años cuando primero vino a prisión. Okay, can you stand up a little bit so I can have a better focus of you, both of us, in this picture here? Um, how, what do you do in your own, how do you see that you end up learning something in prison? I mean, they offer you education, was it a volunteer thing, or how is it? I mean, I need you to know, I need to tell me a little bit more about you. What can you tell me in 21 years of prison, how is it that you end up with some education? Okay, you talking as far as the location or as far as me getting in school right now at the moment? Ok. A Mario le estoy preguntando en 21 años cómo fue que él llegó a obtener una educación, cómo fue que él terminó aprendiendo algo en prisión. ¿Es algo que te ofrecen? ¿Es algo que lo puedes obtener fácilmente? So, education in prison, something you could get very easy, or how's your story? Certain prisons that you at, it's easy to get into programs to further your education, but some prisons it's not. You know what I'm saying? Especially certain level 5 prisons, certain medium prisons, certain camps dealing with officers, they try to hinder you from, getting your education. But Okay. for the most part, you can further your education while you're in. Okay. Marvin dice que la educación depende de la prisión donde están los policías o los programas que hay disponibles, la mentalidad de los guardianes en ese momento, varía de prisión a prisión y así es que se puede lograr a veces fácilmente estudiar, otras veces no. So, how many prisons you been? I've been in about 17, 18 different prisons. Ok, él ha estado en 17, 18 prisiones en 21 años haciendo tiempo. So in those 17, you learn something at each one in terms of education, or how do you do? The prison that I'm at right now, I learned, but the reason I was getting transferred from the last prisons when I was due to my affiliation. So it was a lot of conflict, disciplinary transfers that I was in. Basically, in this last prison is where you actually. This last prison right here is really when I really started to buckle down and further my De education. todas esas 17, 18 prisiones, la última vez tuvo que ser transferido por ser parte de una ganga, de una pandilla. Entonces, llegó a esta prisión que es donde él ha logrado aprender. Okay, I want to have a little bit of background of you. So you said you were 17 when you came in. Yep. And you were part of a gang.
Yep. So what do? You beat up people, you rob. What do you guys do? I mean, I don't know nothing about gangs. So, le estoy preguntando a Marvin cómo fue cuando él llegó, cómo era eso de ser parte de una ganga. Había que robar, había que pegarle a alguien. ¿Qué es lo que hace una ganga? Yo no sé nada de gangas, nunca he sido parte de una ganga, de una pandilla, perdón, porque ganga es una traducción. Um, y bueno, te voy a contar, a ver. So how was it? What was the first beginning of prison? How was it? When I first came to prison, you know, when I came to prison. I got locked up in 2001, but I came hit the prison system in 2002. And the gang that I was affiliated with, they really wasn't in the prison system like that until like '05 or '06. Okay. But my reason for coming to prison was due to me putting in work for that affiliation when I was on the street. Okay. Él llegó en el 2001 a la prisión y realmente entre un año y 2 años tomó para llegar a la prisión, pero eh, por hacer trabajo para la pandilla, eso fue lo que lo trajo a él a prisión. Ok, continue. And you know, I go into details as far as what happened. I had no problem with that because it's part of my testimony. But you know, we ended up robbing 3 individuals. Okay. I got locked up for armed robbery, aggravated assault, kidnapping. Ok. Entre 3 personas robaron a una persona, le dieron por asalto agravado. What's one charge? Aggravated assault. Aggravated assault, armed robbery, and kidnapping. Ok, robo a mano armada y, what's the last one? Kidnapping. Y secuestro. Esos son los cargos que tengo, 3 cargos. Did you guys really commit that, or that's the charge you got? We really did it. Okay, so he's conscious that he did everything. But see, Eso fue lo que ellos hicieron. Él lo hizo cuando tenía 17 años y no está orgulloso ahora de lo que hizo. No, I did it when I was 15 years old. 15 años, perdón. I didn't get caught till I was 17. Okay. I ended up going to military school, graduated from the military school. 5 months later, after I graduated, I was locked up for those charges. Okay. Él cometió su crimen a los 15 años, se fue a una escuela militar por 2 años, pensó que ya se había escapado de eso cuando lo agarraron a pagar por el daño hecho 2 años más tarde. Then I got arrested. You know, I had to pass my ass back to go to the Air Force. My father was telling me that I needed to enlist myself into the service because I graduated from military school. Because I decided I felt like I wasn't ready to go at that moment. I wanted to wait like a year because the ass grab that you take to get into the military lasts for 365 days for a year. Okay. Él quería entrar la parte militar, aparte de está la Marine, está el ejército y está la Fuerza Aérea, es lo que él quería entrar, Fuerza Aérea. Y el papá estaba empujando que se metiera a eso, sin embargo él quería esperar un año y ahí fue cuando se le complicó la vida. And then what happened after that year? My dad told me if I don't go within the service, I'll probably end up getting tangled back into the streets. No, I didn't listen. I was missing my friends. I wanted to run around in the streets. I said I'll wait a year. I ended up getting locked up. Okay. El papá predijo que si él no se metía a la escuela militar y si no hacía lo que el papá le estaba diciendo, lo más seguro iba a terminar en problemas con las pandillas y la calle y todo eso. Así que él no le hizo caso al papá y justo eso fue lo que pasó. Then I ended up getting arrested for those charges, armed robbery, aggravated assault, kidnapping. Ended up getting charged with those charges, getting convicted of 20 years. Okay. Él terminó recibiendo los 3 cargos que ya les dije y una sentencia de 20 años. Well, how is it that you had 21 years in prison? Right now, it's 21 years. I did 15 years on it, got out, stayed out 4 months, came back. But when I was out in 4 months, I got 7 more years. Okay. Él hizo 15 años, de esa sentencia de 20 se fue y cogió, ¿cómo dice? 7 cargos nuevos. And to do how many years? To do 37. Cogió 7 años de sentencia por los 7 charges. Por 7 cargos cogió 7 años. Y eso es la razón por la que está de regreso en prisión y ahora lleva 21 años cuando debe haber terminado el año pasado. So,
When is it you decide to have an education? I mean, do you have any education the first time you left or? The education. Ajá. Yeah, I graduated from high school before I came to prison the first time. Okay, when I was young. antes de venir a prisión ya él había terminado con la escuela. But, so college or anything you take the first time you when came? I first came, when I got locked up, I was in college. So I Okay. was in going to a technical college. Okay, how was back then? I mean, you had to do everything by paper, send it in? No, this was when I was on the street. Oh, okay, so you were And in then when college. I came to prison, I wasn't really studying no educational. Folks gave me 20 years. So my main focus was I'm gang banging. You feel me? I'm young at the time. I'm 18 now. So my mind wasn't on thinking about my future. I wasn't thinking about getting out of here. I was thinking about just surviving while I'm in here. So for me trying to further my education while I'm in there, that was the least things on my mind at that time. I was thinking about that day of being alive, making it alive, surviving, and making it up out of there alive. Okay. En los primeros 16 años o 15 años que estuvo en prisión, él no, realmente no pensó estudiar, lo que él empezó, lo que él se enfocó fue en sobrevivir en prisión. Pero para él una sentencia muy larga en el momento, así que no pensaba nada de educación, nada de mejorarse él o mejorar su futuro, ya que no veía un futuro en esa vida. And then what happened? So you did 16, 15 years, you went out? 15 years, I stayed out 4 months and a couple of days. I got out March 25th, 2016. I got locked back up August 10th, Okay. 2016. So, That's when I caught those charges that overread, gave me more time than the 20 years that I had. So when I finally maxed out on my charges back in 2021, I still had time left on the 7 years. That's why it's been 21 years now. okay. And when I came back, I had a life-changing experience, you know. Ok, este hombre hace su tiempo, sale, agarra 7 cargos nuevos y regresa a prisión y ahí es donde tiene una transformación. Es ahí donde él empieza a experimentar otro tipo de vida en prisión. Okay, so what happened, when you came back? I mean, was it food? I mean, we already know the charges, but I mean, what was it that you were missing? The food, the friends, the bed, the room, I don't miss the nothing. boss. What else is what you were missing? I mean, why One would thing you, about it is I don't 4 miss- months? I mean, you could have after so long. 4 months, you didn't take that long. I La don't- pregunta es, ¿qué había tan bueno aquí? Si era el cuarto, las amistades, la comida, ¿qué es lo que había aquí de tanto interés que solamente demoró 4 meses en la calle y se regresó? So, what was it? There's nothing in here that I like. There's nothing I was missing while I was in prison. And a lot of people say, why did I come back to prison? I didn't come to prison. They brought me to the prison. And so there's a lot of stuff that when I was out on the street, especially not having a renewed mind and me getting back out there, 9 times out of 10, people goes back to the things that they're familiar with. So one thing I hate when I hear people say you came back to prison. I didn't come. There's nothing in here that I like. I don't like being in a 3-man cell with nobody. Okay, one There's second. nothing in here that I like. So for me coming back to prison, I was brought to prison. Yes, I made mistakes. Él dice que no había nada interesante en prisión. Él no le gusta estar aquí. Nada de lo que está aquí le interesa. Pero como él no había cambiado su mente, él entonces no. 90% de todas las personas que no han cambiado su mente en ese tiempo van a regresar a hacer lo que ya conocen. Y es aquí el problema con muchas personas que salen de prisión y terminan regresando porque no han renovado su mente, no se han preparado realmente para ser otra persona. And then what happened? When I got locked back up, I had a life-changing experience. You know, I was affiliated for 18 years of my life in the gang. I was atheist. I didn't believe in no higher power. I didn't believe in God and none of that. Okay. So, cuando regresó fue cuando tuvo algo de cambio. Cuando él regresó todavía estaba afiliado. Eso fue cuando él finalmente llegó a conocer de Dios y fue cuando abandonó la pandilla y es cuando realmente hubo su transformación. So, say what happened. What was my life-changing experience? Yeah. I met God. So, you met God. Yes. I can get more in depth, but Okay. I'm speaking about it. Okay. That's going to be a different story. The subject is how you end up with education. How do you learn? Well, I mean, was after you had the
God talked to you that you decided okay, I'm gonna learn something or do something different or No, I got out. I went home after that again, and I came back to prison again for a violation of my parole for saying a curse word in front of my stepdaughter. okay. Él tuvo una transformación aún así, lo dejaron salir parol y él dijo unas palabras obscenas frente a su hija y eso hizo que él regresara a la prisión. Le violaron su libertad condicional. So your freedom, your temporary freedom was uh, forfeit, in other words. So then you came. And then what was the first thing you said? Well, you had too much time, you had what to do, you want to start studying. What was the first thing that came into your mind in terms of education? How is it? I mean, you didn't do it for 16 years. It's location, education. Education. So you hadn't done it for 16 years, then you I ended up talking to my counselor. My counselor gave me my case plan. When she gave me my case plan, she told me about the classroom with Dennis, about me trying to get my associate's degree for in business. Okay. And it really good pause on parole for me getting out. But I wasn't really looking at it in that sense. It would be something good on my resume. So when I get out of prison, I prefer to my education and secure a foundation for myself this time when I get out. Okay. So, él cuando regresó con violación de probatoria, el cónsul, los consejeros le dijeron, lo refirió a estudiar clases de computadores, esas cosas, que le ayudaría a construir a prepararse para el futuro. Pero, nuevamente, eso no es lo que estaba en su mente. So what do you do? You first you said no, or you just got into the. I did it myself. So, entonces, finalmente decidió. I signed up for it myself. It wasn't something that was mandatory about parole. Porque no es nada mandatorio, sino que lo hizo voluntariamente empezar a estudiar. So, empezaste con, when you start with computer classes, computer. Business and customer service technician. Okay, empezó con introducción a negocios y computadoras. Then, I wonder, can you just talk a little bit about how is it that you change your heart? You said that, okay, you had transformation and or things start being offered to you different or anything happened different than from those 16 years or? Yes, a lot of stuff started happening. I recognized the hands of God that was on me. A lot of doors started opening more for me towards my obedience to God versus the obedience that I was doing to the street life. So yes, a lot of doors started opening. Not only that, my mind, the way I looked at life, I looked at life differently. So it was a lot of stuff I knew that I had to do differently than I did in the past. Because if I'm not, I was gonna spend the rest of my life in prison. So there was a lot of things that I changed. Él se dio cuenta finalmente que una vez que reconoció la existencia de Dios, ya que él era ateo, cuando era parte de la pandilla no veía a Dios, no se quería acercar a Dios. Él sabía que existía, pero no era algo de interés. Pero una vez que hubo esa transformación, su mente se abrió y empezó a ver oportunidades y a ver con qué tanto Dios estaba envuelto en su vida. Entonces, then, you finished the first thing. You had while you were in computers, that you had a dream about my organization. Organization. First, I had a dream that even made me believe in God. And the guy came in my dream. I mean, came in my cell and told me about it. And then I had a dream about my organization. Okay. Primero, él tuvo un sueño acerca de Dios y fue como se acercó a Dios. Luego, tuvo otro sueño que lo hizo acerca de una organización que él ha formado desde prisión. Y esa es otra de las partes que quiero tocar aquí más adelante. So, what happened? Then you had the second dream about an organization. Mm-hmm. What was it then? What was that organization? That was around the same time I had my transformation, I say 2016. So, eso fue al mismo tiempo cuando él tuvo su transformación, que tuvo esos sueños. Then what happened was it, what was it, the second dream? It was about... It was the same thing. He showed me the letters they had. Okay. En el sueño aparecían solamente letras y él no sabía qué eran esas letras, no tenía ni idea por qué aparecían letras en un sueño. So, the letters will have a blurry, how do they come? I mean, I seen pity. You see pity. But I didn't know what the acronym meant. Las letras que él vio fue pity.
pero no tenía ni idea qué significaban. Then, what happened? Then I had another dream again. We're just spelling out an acronym, which said protecting the innocence of value. But then I had another dream, and it said protecting the innocence of trouble use. So God was showing me my organization, my ministry that He wanted me to do within my call. Ok. Él tuvo un sueño que veía unas letras, sí, no tenía idea de qué significaba. Luego tuvo otro sueño donde ya vio la palabra más clara. Y nuevamente tuvo otro sueño donde ya Dios le dijo qué significaban esa palabra. Piri. Piri es, en siglas en inglés, es protegiendo a los jóvenes en problemas. Para los que están en las pandillas, right? So kids meaning on okay, protegiendo a los inocentes de problemas. Okay. So education had to do with the dream, or God had to do with the dream and the organization? So my education. No. No, it's multiple years involved in this right here, in which I know you don't have time to fully get a testimony. But for me to get I did my 15 years. I told you I didn't believe in God. And when I got out, I still was on the bull crap. I was still gang banging. And then when I came back to prison, this is when I had my change of heart, my change of mind. This is when I met God. And then I got out again. And when I got out this time, I became a certified paramedic, driving ambulance for Grady. There's a lot of stuff I was doing, and I ended up coming back to prison for a simple violation. Okay. This time, me coming back this last time is when I started to further my education. I'm gonna start helping parts within my business, how to run my organization. I know the ministry side, but I don't know fully the business aspect of it. Okay. Él salió, agarró una licencia para ser paramédico, estaba tratando de hacer su vida y tuvo la violación de probatoria, fue con lo trajo. Ahora, acá en prisión es que se dio cuenta la necesidad de tener una organización. Él quiere aprender cómo administrar su negocio y cuando se interesó en estudiar computadoras, administración, contabilidad, trato al cliente, cosas así. You have a copy of those certificates? I mean, we have them. Él tiene copia de los certificados aquí que quisiera mostrarle. Pero, ¿por qué? Yo veo algo muy justo, como diría, muy pegado una en la cosa y la otra. Dios lo tocó primero y luego fue cuando todo se ha empezado a dar, una organización o educación y todas las cosas que él... Ok, aquí está el primer certificado. Okay, we're against the light, so the other way around. Okay, pues tenemos el primer certificado, tenemos el segundo certificado. Okay. Okay. I'll focus on the bottom of the. Okay. Siguiente, next one. Okay. How many certificates you got? I got 5 certificates. Usted habrá ganado 5 certificados en how long? 90 days. En 90 días. Cada uno, 90 days each, or No. all of them in 90 days. But Todos esos certificados en 90 días. La razón por la que yo digo esto es porque yo trabajé en educación mucho tiempo. Y la mayoría de los estudiantes salen es solamente para entretenerse, para chismear, para saber qué pasó del otro lado del campamento, muy pocas personas realmente lo agarran así de serio, que dicen, bueno, voy a hacer esto, voy a lograr estas metas porque tengo algo claro, quiero aprender a administrar mi propio negocio, quiero aprender a hacer. Muy pocas personas lo hacen. En 15 años que he estado envuelto en prisión, en educación, en diferentes programas, con la universidad también, la mayoría de la gente se mete al programa, pero nunca lo termina. Esa es la triste historia. Esta es una de las pocas personas que conozco que ha empezado un programa y lo ha terminado. Y nuevamente, a veces jugamos por la cubierta de una persona, en el sentido, por un libro, jugamos la cubierta de un libro en el sentido de que decimos, bueno, está tatuado o tiene tantos años de prisión, ya es una pérdida. No, una segunda oportunidad sí existe.
What I'm saying is sometimes we judge person because they're in prison or because they have tattoos while they're in prison. All those stigma that we get, but in reality, that's not the issue. It's somebody who has transformation, who won education, and went for it. I mean, first you had a dream that changed life. Then you have a dream that gave you an organization, a purpose of changing your life, and then now you could see the necessities of different things to enhance and to grow your business, to grow the opportunity that God put in your hand. Mhm. So, lo que yo digo es de que primero se apareció Dios en tu vida, segundo, la oportunidad de abrir una organización y tercero, ahora el deseo de aprender cómo administrar esa, esa oportunidad que Dios le ha dado, que es de llegar a los jóvenes y que ayudarlos a que no se metan a pandillas. That organization is already running. Mhm. So who's running your organization while you're here? My sister. Ok. Mientras estás en prisión, su hermana es la que administra la You can go organización. on Facebook. It's Pity, Protecting the Innocence of Troubled Youth. Ok. I can't run an organization while in prison because the state considers it as a game. Ok. I can't run an organization. Él tuvo que pasar la organización a su hermana para que la administre y en este momento está activa, pero él personalmente no la puede administrar porque se considera parte de una ganga. Como él fue parte de una pandilla, existe ese estigma de que posiblemente le esté corriendo un negocio raro, entonces no puede administrar eso mientras está en prisión. So, what do they do right now? As far as They're organized around. right now, my sister's just dealing with the time sheets and showing for us where all the money being put into. 'Cause I got a youth, it's like a boys and girls club. So Okay. it's a lot of kids that come there on the weekdays, on the weekend. But right now it's kind of at a standstill because my organization is based around people like us. So my sister can't really do the footwork for us in the ministry because I'm in here. And there's a lot of brothers in here who plays a role in it, and we can't do it until I get out. But so right now she's just handling the business aspect of it, keeping it running until I come on. Ok, en este momento su organización está enfocada en la parte de administración y no tanto en lo que él realmente quiere, que es envolver personas que están en prisión o problemas con la ley y envolverlos a que trabajen con los jóvenes para ayudarlos a cambiar su vida. Eso necesita que salgamos nosotros, que salga él, que salgan las personas que él ha conocido, que desean trabajar en ese programa. Y, so, ¿cuántos meses how many months for you to go home then? Or 6 months. I'll be home in 6 months. Ok. Este hombre trabaja en casa en 6 meses, así que en este momento está preparando diferentes cosas desde aquí, no está esperando salir a la calle para trabajar en su organización. So, what I said is that you're not waiting here to get out to do something. You're ready, like What we're doing while you're we're already doing what you're here. Yeah, especially right there on the business aspect, as far as on the ministry side. Mm-hmm. Not really just brothers in here that, that we minister to as far as kids. And if anybody got out there, got a child that needs to speak to us or need to speak to somebody like me about living the street life or the gang life or where it can lead you to, I'm the perfect person to talk to your child. I can minister to him from while in here. That's my job. That's what God called me to do. So He take all of my wrongs that I did and now I'm using them for the good to save your kid. Okay. Él lo que en este momento está ofreciendo, si usted tiene un hijo o una persona que usted conoce que tiene problemas, que quiere meterse en las pandillas o que está haciendo cosas que no debe hacer, y usted cree que hablando con un tipo que está en prisión le puede cambiar su vida, él está 100% disponible para hacer eso. So you done that already? Talk to a few kids already? Yeah, Scare Straight program. Ok, sí, él en este momento he hablado con varios jóvenes que estaban en problemas y que han cambiado su vida se han dado cuenta del error en el que estaban. Can you elaborate a little bit more about that? About my organization. How is it that you talk to the kids? How is it? La pregunta es cómo él habla con los jóvenes. It's funny how I used to be affiliated in the game, and now
you know, God got me talking to children that's in the game, you know. And I used to be in the Scared Straight program because I was bad as hell when I was little, when I was young. And I used to be in the Scared when I was in Gwinnett County Jail. I started talking to the kids at the Straight program. So it's like now when I was going through that, speaking to the kids, it's like God showed me what my calling was, why he didn't do it, why he allowed me to go through everything I've been through, because it was building me for my ministry as far as within these kids. I think that's my calling. Él fue un niño problemático, fue un joven bien problemático. Él fue parte de un programa que tiene la policía de un condado específico aquí en Estados Unidos, donde se llama Scare, el que traen los jóvenes problemáticos y les muestran. So they show you what person is, or they try to scare you how? No, one thing I don't agree with, because when I was in the Scared Straight program, and let me say this, when I was in the Scared Straight program, I was 14 years old, and I could speak freely, right? Yeah. So I'm gonna say. Don't mention the county. I ain't gonna say no county, none of that. I'm talking about for certain words that they'll say to a child. I'm 14 years old. You got this man calling me a bitch. You got this man saying I'm gonna get fucked when I come to prison, and all this and this and this and that. I'm already bad as hell, and he made me mad. And all you do is you take a whole group of kids and try to scare them by using vulgar language, and you send them back out in the street, bad, and now I'm mad. And I wanted to come to prison. I wanted to prove to this individual that when I come to prison, I'm not going to be a bitch. So when I finally got sentenced to prison, 10 years later, I walked into a prison. I ain't going to say which one, but I walked into a prison. And this guy that was doing the Scared Straight program, he's in my dorm playing chess. And this is at the time I didn't know God. So I'm still gang banging. I'm still in the bull crap. So I walk up to him on the table, and I was like, I asked him, I said, you used to run a Scared Straight program? He was like, yeah. I said, you remember that little boy that had the fitted hat on with the ponytail that you said gonna be a bitch and you gonna fuck me when I come to prison? I said, he said, oh man, I was just trying to say. I said, I understand that. But I said what I said. I ain't gonna say too much vulgar what I told him. But I told him he played a role in me coming to prison because you didn't help change me. So when I was speaking to them kids, I wasn't finna tell no 13, 14-year-old child, I'm gonna fuck you when you come to prison. I was ministering to them the truth about when you come to prison. It's a possibility that can happen, but I'm not finna sit here and try to do that to a child. I'm gonna tell them the truth about the things that goes on for us within here and try to keep them and prevent them from coming in here. And I don't believe it's a setup when you try to use vulgar language and scare a child, because now they bad and mad, and a lot of them gonna come to prison for it. I feel. Cuando él participó del programa, tenía 14 años, la persona que estaba corriendo el programa trató de asustarlo, diciendo que vas a ser la nena de un preso, te van a violar, te van a hacer un montón de cosas. Y lo que hizo fue enojarlo porque él ya creía que era un pelado malo. Entonces, al decirle eso, voy a probarte que no, que a mí no me va a pasar eso. ¿Qué pasó? 2 años después, el hombre llega a prisión y se encuentra que el que corría el programa estaba ahí, estaba jugando ajedrez. Y le dice, oye, ¿me te acuerdas del tipo de muchachito que tenía algo aquí en la cabeza? Así, se describe, sí, ese era yo. Entonces el hombre le dijo, oh, es que sí, yo traté de asustarte, pero ¿qué hay aquí? Dios lo puso a él en un programa donde él aprendió lo malo que estaban haciendo. Increíblemente es que luego de 21 años, el hombre está preparando un grupo o tiene su organización donde la idea es enseñarle a los jóvenes la realidad, no mentiras, no asustándolos, porque él cree que con la verdad se logra mucho más que con mentiras, porque las mentiras en ese caso lo que hizo fue enojarlo y hacer más cosas para llegar a prisión. De una forma u otra, era como tratar de probarle a alguien que él no iba a ser esa persona que le trataron de meter en su cabeza. So, but you did get scared when you came to prison, right? When I first came to prison, yeah, I was young. Oh, definitely. So, sí se asustó cuando llegó a prisión. Era que estaba muy joven y él, lógico.
How tall were you then? Like I'm 5? 5'6" now. I'm probably like 5'3", 5'4". Okay. Él era aproximadamente de unos 5 pies 3 pulgadas cuando llegó a prisión. Estaba porque era joven y ahora es como más o menos mi altura, 5'7". Y entonces, pues, pequeño, sí, claro que sí tenía miedo a la prisión. Um, so, how was diagnostic then for you? Was it hard? I mean, you went to juvenile, right? No, I didn't go to juvenile. I was You- 17 when I got locked up. Okay, so, él tenía 17 años, pero con los 17 años no fue la prisión juvenil, sino que lo mandaron ya a la prisión de adultos. Let me say this too though. When I came to prison, I was 17. Let me make this real clear. I was scared, but I didn't show it. So the same mentality when I pulled up and I see all them big dudes and people on the yard, I was scared. So the mentality I had was, ain't nobody finna rape me in here. Ain't nobody finna take nothing from me. So the mentality I had of when I come to prison, I had to play that role as, so the tough guy. I'm finna come out, I'm finna make it home. But Okay. after a while, that started to become my character. Ok, one second there. Cuando él vino a prisión, claro que él tenía mucho miedo, ¿ves? Y veía a estos tipos grandotes, musculosos, que podían robarle, podían violarle. Entonces, yo no voy a ser víctima, yo no me voy a dejar hacer dentro de la pandilla cosas que no está orgulloso de él. Pero, nuevamente, era solamente como un camuflaje. Él trataba de ser malo para protegerse él mismo. And then what happened? I mean, you were actually a chameleon. You were actually playing a role, and that role became. It became me. Okay. Ese personaje que él trataba de proyectar, de que él era malo, transformó él. Por un tiempo era una persona bien mala. And then what And I happened? ain't gonna even say for us playing a role. I'm gonna say survival. It was survival for us inside of me. There was a lot of things that was in me that I didn't know I was capable of doing for us to survive to get out of prison. So after a while, for me doing that for so long, when I got out of prison, that became me. Ok. Una de las cosas es que como él actuó de esa forma por tanto tiempo, cuando él tuvo la oportunidad de salir, de tener libertad, era lo único que él conocía y que es lo que hizo. You continue being that person, even though you were not playing that anymore, it was natural to you. It became my character. Exactamente. Como él había hecho eso por tanto tiempo, ese carácter se formó quién él realmente era. And then, what happened? Then you had a dream or no? Then, No, I did it 15 years. hizo 15 años I didn't have a dream actuando, until 2016. actuando como según la abeja perdida, en otras palabras, actuando de las formas incorrectas, a bien y por haber. So, sí, so what else you want to tell me? Okay, if you have a son or you have a nephew, si tú tienes un sobrino o hijo, lo que sea, que le quieres dar un consejo, ¿qué consejo le darías hoy? If you have a nephew or son that you want to give him an advice, what would you tell him today? First off, listen to your parents. Lo primero que dirías es que escuchen a sus padres. Your parents ain't gonna tell you anything wrong. Tus padres jamás te van a decir algo malo. Even if your parents is trying to tell you something not to do that they haven't experienced themselves, Aun cuando tu padre te esté diciendo que haga algo que ellos no hayan experimentado todavía, listen to them, escúchalo, because 9 times out of 10, the end result of what you're doing is gonna lead you to death, or you're gonna be where I'm at right now in prison. 9 de cada 10 veces que tus padres te hablen y te digan algo y tú no lo haces, generalmente vas a terminar muerto o vas a terminar en prisión como está hoy día aquí. And get your education. Ve y agarra tu educación. Ve y aprende. Because that's one thing they can't take from you. Porque la educación es lo único que no te pueden quitar. What else can you say about that? In terms of I would say, don't deny authority. Stop. no reconoce las autoridades, no te niegues a reconocer las autoridades. Listen, like I said, listen to your parents and
listen to me. Escuchen las autoridades, escuchen a su padre y escúchenlo a él. I'm not gonna tell you nothing wrong. No le vas a no te va a decir nada que sea incorrecto. And everything that you want to experience and do wrong, I already did it for you. Todo lo que incorrecto y malo que se te puede ocurrir, él ya lo hizo y lo ha hecho por ti para que no lo hagas. And it's a lot of things I sacrificed in my life to be able to come and tell you, so you want to go through the things I went through. Hay un montón de cosas que él se ha sacrificado para podértelas decir y que no necesita más sacrificios. That's it. Eso es todo. El video empezó con el concepto de una educación, pero en realidad no es la educación de un libro, es la educación que Dios le ha puesto en su vida, cómo ha ido poniendo pedazos y ha ido formando un rompecabezas. Y cuando uno mira hacia atrás se da cuenta que Dios estuvo ahí todo ese tiempo, planeando, aun cuando se veían las cosas muy malas que Él estuvo haciendo, existía un plan. What I'm saying is this, that even though for those all the time you were doing things that you were not proud of, or things that were wrong one way or the other, God had always been there with a plan, because that is the building blocks of what becomes your organization. And all the things that you have a testament to say, to show people. So God have a grand plan, and you were one of those sacrifices for that grand plan. So, lo que yo digo es que Dios tenía ese plan mucho antes de, increíblemente, llegó a prisión. Todos los sacrificios que han tenido para que un joven no tenga que venir a prisión, para que no haya más personas que, intenten no venir aquí. Es fácil decirlo, pero no es tan fácil lograrlo. Para muchos jóvenes, do you think what was missing then that make you come do something? I mean, I don't know. Was it the too much time in your hand, not enough time, or what was it? Then when you got involved into crime or to the gang life? The gang life. I was first off, I got in a car accident. What started for me, I got in a car accident when I was 14 years old. Okay, su vida cambió o empezó este problema cuando tenía 14 años y tuvo un accidente de auto. Then what happened? My cousin died. He flipped the windshield. Su primo se murió, su primo salió volando por el vidrio, el vidrio del frente del auto. And then after that, he flipped the windshield. He died instantly. I made it. He didn't. Okay. Ahí fue cuando su primo se murió y él fue ese que se quedó viviendo. And then after that, that's where it all started for me. I stopped giving a damn. Ahí fue cuando él perdió interés de la vida, de lo que le dijeran, perdió a sus primos, su mejor amigo, y ya, su vida cambió, dejó de importarle todo. And then I started getting into drugs, started doing a lot of crimes, a lot of robberies, being rebellious to my family, to my parents. Ahí fue cuando él se empezó a rebelar de los padres y todo eso. I just started caring, so Ya no le importaba nada. that's what it was. That's where it started. Realmente fue lo que pasó. So, you kind of blame the accident and the death of your cousin? Blame if it was a so-called God, as they said back then, I blame him. Okay, en aquel momento él le echó la culpa a Dios, que si realmente existía un Dios, ¿cómo era que había dejado que murieran sus primos? Y fue cuando él empezó a rebelarse y hacer todas las cosas que hizo. Then I started putting in, I really witnessed something that I most definitely not about to speak on here, but it was something I witnessed when I was 14 years old. I really keeping my mouth shut about it. This is what made me start rocking with my affiliation when I was out on the street. I started being around them, and then I started to like how they was moving. okay. Organized crime. Él fue testigo de algo que no va a decir en estos momentos, pero fue lo que lo hizo a meterse a una afiliación, meterse a una pandilla. And then we been with them more. That's when they introduced me to the game. They told me more about it because I was ignorant to it. I didn't know nothing about it. And I got affiliated with them. Then I started getting into more trouble. So I run the streets, gang banging more.
doing more drugs, disrespecting women, my parents. Ok, eso fue cuando, luego de eso fue cuando se afilió a la pandilla y fue cuando empezó a hacer drogas, empezó a hacer, no hacerle caso a los padres y cometer más crímenes con la pandilla. And then, I ended up committing that crime when I was 15 years old. a los 15 años fue cuando hizo su crimen, cometió su primer crimen, su real crimen. That's what led me to doing that crime. Y eso es lo que lo mandó a la prisión. Marvin, now that you see you have a vision, as a matter of fact, his nickname is Vision here in prison. Marvin, su apodo es Visión. La pregunta es, ahora que ahora faltan pocos meses para salir a casa, ¿cómo ves la prisión? ¿Qué le hace falta a la prisión? What do you think is lacking? What is it missing? What should be changed in prison? First, what first got to change is a person's mindset. If they not willing to change, then nothing gonna change around them. So it doesn't matter what prison you're at. No matter where you at, if you ain't really ready to rehabilitate yourself, nothing around you gonna rehabilitate yourself. Okay. Lo que dice Marvin es de que si no estás preparado. You have anything else that you want to say? I say for like I said, involving children. Don't listen to your parents. Don't reject yours. Everything that people try to tell you is for your good. Listen to them and take heed to it. Stay away from that game. Escúchalo. Porque no this opportunity in prison, because you have transformed prison time to an opportunity to do good. Now, that's the real education that you had. All the things that you did was building blocks of the foundation of a how to say when you put pieces together, yeah, of puzzle. Lo que digo es de que en realidad la educación que él ha tenido es la transformación, es la educación que él ha tenido es venir a prisión, porque eso lo ha ayudado a él a poner pedazos de un rompecabezas que lo ha llevado a tener una organización que va a ayudar a jóvenes. Totalmente diferente a lo que él participó cuando tenía 14 años, cuando lo trataron de asustar y lo que hicieron fue realmente enojarlo y mandarlo a prisión. Bueno, él estaba de todos modos, the other way around, but that actually, or you to prison, you were still going to come to prison, you were doing your banking thing. Yeah, I ain't gonna say that what brought me to prison. But it played a role that now you could go out and teach the kids the truth of crime and be part of a gang and do the right thing and that type of thing. So, well, hopefully you guys like what you have a question for Marvin or for Bill. Protecting the innocence of children. Mira algo, un párrafo al final de este video su organización. I'm gonna be chasing him to make a type of organization. I try to do what he's doing. He showed me his business plan, and that's something that I prison to do something for the inmates. I'll say no. But guess what? Met you, and then I have like okay, I read your vision for your business plan, and that's something that I quit. That's gonna help guys in prison to get ready for society. That's on the beginning of that. You don't have any youth. Acabo de decir de que yo cuando conocí a Marvin, hace como mes y medio, una cosa así, empezamos a hablar, me contó su organización, yo leí su plan de su organización. Y algo que tenía ese tiempo, se llama I Quit, la organización, es I know what it takes to, I know what it takes. I know what it takes, que es, yo sé lo que se requiere. La idea es ir preparando personas ya aquí en prisión para la vida cuando salgan. No esperar a salir para cambiar sus vidas, sino que desde aquí puedan empezar a cambiar sus vidas. No, ¿cómo te puedo decir? Ver la vida diferente. Es lo que realmente
toma, ya tuvimos las experiencias, ahora pongamos esas experiencias en práctica, pero para el bien. Lastimosamente tuvimos que venir a presión para aprender muchas cosas que no creíamos nosotros que no lo necesitamos, pero aquí fue donde tuvimos que llegar para aprender todas esas cosas. So what I'm saying is that he had to come to prison in order to learn all the things that you have learned. You wouldn't have learned any other way. Now the idea is to use that as a tool to benefit others. You already had it with the youth. I want to help a totally different education already had. And a totally different idea how I was going to do my life. If anybody would have asked you 5, 10 years ago that you would be running an organization, most likely you would have said no. You know about what you're doing, right or wrong. Si alguien le hubiera preguntado hace 10 años a Marvin lo que él está haciendo con los jóvenes o lo que él tiene planeado hacer con los jóvenes, cuando él está en las pandillas, nunca se le ocurrió eso por la mente. Pero nuevamente tomó llegar a prisión para él tener esa transformación y para poder sacar algo positivo de todo de esta pesadilla. I'm saying it took all of this or this nightmare of coming to prison to transform and now use it for the best, for the good. Oh God, oh no, only God, but no. I mean, I'm not saying only God. What I meant to say is God's plan. Do yourself. Because you can't do the work for God unless you like to do it. So it's for you as well. Exactamente. No puedes hacer el trabajo de Dios si no eres parte de eso. Si realmente no tienes fe, Él cree que no se va a lograr. Pero tiene que tener contigo para lograr muchas cosas. En el caso de él, eso es lo que tomó. Que conozcan también a Dios. Si no lo conocen, lo conozcan. Yo creo que Dios está entre nosotros, solamente es conocernos más a nosotros. Es mi idea personal. Consultar, de ver las cosas. What I said it took you to know God. It took you to know God in order to transform your life, in order to see all the things that you could do. Right. And the Bible is just a consulting book for you to easily go in there and get information. To me, God is within us. And it's just, the book is just for us to communicate and get closer to God. But again, which is by knowing yourself is that God is in you, and then you could have more actions to benefit others. Might not be a clear concept right now of what I'm saying, but something that somebody asked me and we could ask them later, we could probably sit down and talk about that and explain better. La idea de hoy era acerca de cómo hemos sido educados, no con libros. Ese es el concepto de educación, pero en realidad hemos recibido otro tipo de educación que deseamos poder ayudar a otros. Marvin, anything, last words? I don't want to make this video too long. What else do you want to say? Y'all be safe out there, and I'll see y'all soon. Okay, él dice que estén protegidos, que él ya dentro de poco sale. Una vez más, gracias por la oportunidad de presentarles algo. Vida en prisión, qué hacen los prisioneros, algunos, no todos, los que han escogido cambiar, qué han escogido hacer. Esto es lo que quisiera presentarles. Ojalá tengan la oportunidad de conocer más personas como él, pero en realidad son muy pocos los que escogen hacer el bien en prisión o cambiar su vida y no regresar a lo que estaban haciendo. Son muy pocas las personas. There are very few people that choose to do what you do. Very few people have that transformation in prison. It took you to come back 2 times or 3 times in order to change your life. And I wish to have the opportunity to show more people like you that have done those changes. Unfortunately, I haven't found that many. So I'm very proud I found you. It took me 3 prisons to come back, actually, to a prison where I was here 10 years to find a guy who's doing something positive. A mí me tomó 10 años regresar a esta prisión y estar en 3 prisiones más, 4 prisiones, para encontrar a Marvin. Para mí, para encontrar y poder presentar esto. Amigos, una vez gracias. Si les gusta, suscríbanse. Si quieren ayudar a la organización de Marvin, también les voy a dar la información. Y bueno, espero que sea este video el principio de una gran oportunidad para muchos jóvenes que estén fuera
que se alejen del problema, se alejen de la prisión. I hope this video is just a part of the beginning of a great opportunity for kids not to contemplate, to see and to learn and not to do the same mistake and don't contemplate. Amen. Amen. Okay. God bless you.